Цыппӕрӕм февралы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд нысан кӕны йӕ сывзӕрды бон. Ацы структурӕ арӕзт ӕрцыд цыппӕрӕм февралы 2001 азы хицауады барамындмӕ гӕсгӕ. Фыццаг хистӕрӕй дзы нысан ӕрцыд Остъаты Роберт, уӕдӕй фӕстӕмӕ бирӕ хатты ивд цыд структурӕйы сконд ӕмӕ хистӕртӕ. Бирӕ ног фӕлтӕртӕ сӕхицӕн равзӕрстой фӕндаг ацы ран кусынӕн. Ӕрмӕстдӕр нӕ аивта иу хъуыддаг. Сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды чи кусы, уыцы адӕмӕн сӕ сӕйрагдӕр хӕс у Ирыстоны зӕххыл сабырдзинад ӕмӕ фӕтк хъахъхъӕнын. 2000 азы хӕстон цауты рӕстӕджы нӕ республикӕйы ӕмӕ нӕ адӕмы сӕр куы бахъуыд нӕ хӕдбардзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл, уӕд ацы къорды лӕппутӕ иннӕ патриотты хсӕн сӕхи равдыстой тынг хъаруджын ӕмӕ ныфсджынӕй. Бирӕ ис дзурӕн сӕ хъайтардзинӕдтыл. Къорды кусджытӕй бирӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Ӕнӕмӕнг хъӕуы банысан кӕнын ӕмӕ сӕ хъайтардзинад равдисыны тыххӕй хӕсты фӕстӕ нӕ республикӕйы уӕлдӕр ӕфсӕддон хорзӕх орден Уацамонгӕйы кавалертӕ систы ацы къорды ӕртӕ кусӕджы: Гаглойты Альберт, Шурена Деканоидзе ӕмӕ Лалыты Андрей. Ӕрмӕст хӕстон цауты рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ ма сабыр царды дӕр ацы къорды кусджытӕ сӕ хӕсыл нымайынц нӕ адӕмы сабыр цард хъахъхъӕнын. Бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ ӕндӕр паддзахадон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цауты рӕстӕджы уыдон сӕхи нӕ равдисгӕйӕ архайынц, цӕмӕй мацы фыдбылыз ӕрцӕуа, цӕмӕй фыдракӕнд ма рцӕуа ӕмӕ фыдми чи саразы, уый та рӕстӕгыл ссарынц, цӕмӕй ӕмбӕлон уагыл закъоны раз дзуапп радта. Джиоты Оксана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».